Бисмиллах, алхьамдулиллах, вассалату вассаламу ала расулиллах. Вай 34-й урок юкъахӀиттина вай, хӀунда аьлча повторение правилаш. ТӀаккха хӀара сурат доккха долуш долу, оцу 34-й урок юкъахь ду, иза дӀайогӀун йолу материал повторить хьанна шен изначально схьа повтора обязательно иза, повтор ца йичи, хӀума сиха дисталуш ду. Повтор йичи бен дика дӀалоцуш дац. Вай 35-й урок дӀавоьшур ю. Положение истиаза и басмала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Алар, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар, истиаз боху ду. Басмала, بسم الله الرحمن الرحيم боху ду. Уьш муха дуьйцур ду, церан хьукманаш хӀун ду дуьйцур ду вай. ХӀинца и истиаз, и басмала. Дукха болу Ӏелам наха Къуръан аяташ, Къуръан дӀадеша волуш, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم алар суннат ду боху. То есть хьуна яьлла ю и аьлча. Ца аьлла дара аьлла, бехке лоцур вац Дала. ТӀаккха басмала, بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀора сурат дӀадолочу хенахь алар, то есть важиб ду, богу ду, ца аьлча мегар дац хьуна. Къуръан чохь Ат-Тавба олуш цхьа сурат ду, цуьнан хьалха Къуръан чохь яздина да дац и? Бисмилла. Яздина дац и, оран видахь гур ду. Иццехь ала дезаш дац иза, кхин дисинчохь массахьа сурат дӀадолочу хенахь. بسم الله الرحمن الرحيم аьлла дӀадоло иза. Юкъаметтера дӀаволуш велахь, любой аят деша дӀаволуш велахь, и басмала алар суннат ду. Но вицвелла хӀума висчи, бехке хир вац хьуна. ТӀаккха истиаз, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ЧӀогӀа маца ала деза, тӀаккха меллаша хьайн дагахь маца ала деза аьлчи, иза нагахь санна, нахана хьо чӀогӀа Къуръан дӀадеша волуш, цхьа нахана дӀадеша волуш ву, цхьа духуш нах бу вайга, цхьа шиъ-кхоъ велла бен яц, тӀаккха чӀогӀа дуьйцур ду ахь. Нагахь санна цхьа группа ю шу, тӀехьа хьалха Къуръан деша дохкуш, хьо первый дӀадоло дезаш верг хьо велахь, тӀаккха и чӀогӀа доккхур ду ахь. Нагахь санна хьо, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, хьо даккха Ӏамош, нийса Ӏамош, цхьа учитель хьалха вахе велахь, тӀаккха чӀогӀа дуьйцур ду ахь. Меллаша дуьйцур долуш кхо меттиг, хьайна Къуръан деша волуш велахь, тӀаккха меллаша дуьйцур ду ахь, цхьа уллехь воцуш. Нагахь санна цхьа тоба Къуръан доьшуш елахь шу, тӀаьхьа хьалха, хьо второй, третий кхидӀа велахь, тӀаккха меллаша эр ду ахь и. Иштта ламаза Фатихьа доьшучу хенахь, дӀадихкина ламаз долуш хьайн Фатихьа деша лиъ меттехь, дагахь истиаза, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, иштта дагахь доккхур ду ахь. ХӀинца истиаз и басмала сурат дӀадолочу хенахь, чекхдолучу хенахь, то есть начале сура муха хир ду дуьйцу хӀокхо. Первое соединение. Дерриге хотта мегаш ду. И муха ду? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. Кхо хотта мегаш ду. Дерриге а хотта ца хоттуш деша мега. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ХӀинца соединение истиаза басмала. ХӀара шиъ хотта а хӀоьттина. Кхо метта сурат дӀадолчу саца мега. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. Иштта. ХӀокху пауза после истиазы. Истиаза аьллачул тӀаьхьа, то есть пауза йина. Басмала хӀо сурат хотта мега. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. Иштта мегар ду уьш. ХӀинца басмала юкъаметтехь сурат деша-деша нисделла, басмала деана, масала, цхьа сурат доьшуш дӀавоьдуш ву, яккха юкъаметтехь нисло, кхиниг дӀадоло дезаш хилча. Иштта дерриге а хотта а хоттуш, первыйниг дерриге хотта а хоттуш дӀаваха мегар ду хьо. Масала, иштта дӀадоьшуш ду: إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. Иштта хотта мегар ду. Иштта дерриге ца хоттуш деша мегар ду: إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. Иштта. Пауза после суры. И сайн денан басмала, новая сура. ХӀун меттехь? Саца сецча. ХӀара а хӀонца хӀотта мегар. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Цхьа сура чекхдели? بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ТӀаккха доьалгӀа сайн денан басмала иза. Концом сура. То есть хӀара басмала хӀокху хӀотта а хӀоьттина. Юха хӀара ша хӀонца хӀотта ца дӀадолла мегар дац иза. إن ربهم بهم يومئذ لخبير. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. Иштта деша мегар дац. Хьалха кхоъ, вай ма аллара, мегаш ю. Но хӀара тӀаьхьарлинарг хӀара хӀокхунца дӀадолуш ма дай, хӀара хӀокхунца долуш санна, иштта деша мегар дац. Сурат дӀадоьшу вай. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة. وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هيه. نار حامية.